Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas limpah dan kurnianya kita masih bersama-sama diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala berada di dalam satu bulan Ramadan, yaitu bulan yang mulia, bulan yang diberkati Allah Subhanahu wa taala. Dan kita masih nikmat berpuasa, nikmat bersahur, nikmat berbuka bersama keluarga insyaAllah. InsyaAllah. Jadi alhamdulillah hari ini kita teruskan program kita, yaitu tadabbur bersama artis-artis Sabah. Jadi alhamdulillah tetamu kita yang pertama, yaitu tetamu tetap kita Tuan Nazri Said Ali. Terima kasih sentiasa bersama dengan rancangan kita. Ustaz. Kemudian syukur pada Allah hari ini kita ditemukan dengan seorang yang sangat hebat, komposer terkenal juga, yaitu Tuan Jo. InsyaAllah kita salam kenal, InsyaAllah kita akan berjumpa lagi, InsyaAllah. Jadi hari ini pertemuan kita yang pertama, mudah-mudahan dengan Ramadan ini adalah satu pertemuan yang barakah insyaAllah. Jadi insyaAllah kita seperti biasa akan mendengar bacaan daripada tetamu undangan kita, daripada Tuan Jo untuk sudi menyumbangkan suara untuk surah yang kita pilih, yaitu surah Al-Kafirun. Ya. InsyaAllah. Jadi kita teruskan. Ya, Assalamualaikum Tuan Nazri juga. Saya mencoba lah, ini pun didikan arwah ibu saya. Mengajar mengaji. Okey, saya coba. Ya. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Nanti bacaan ni Tuan jelas. Ya, biasa. Disebut tu jelas, makhraj itu dijaga. Alhamdulillah. Jadi kita teruskan dengan terjemahan insyaAllah. Kita akan baca melalui tafsir Al-Quran. Sama-sama kita memperdengarkan terjemahan daripada surah yang baru berkah ini, yaitu suratul Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ayat yang pertama, Qul ya ayyuhal kafirun, dan katakanlah wahai orang kafir. Ayat yang kedua, La a'budu ma ta'budun, aku tidak akan menyembah apa yang engkau sembah. Ayat yang ketiga, Wala antum 'abiduna ma a'bud, dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Ayat yang keempat, Wala ana 'abidum ma 'abadtum, dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah. Ayat yang kelima, Wala an
antum 'abiduna ma a'bud. Dan kamu tidak pula menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Dan ayat yang terakhir, lakum dinukum waliyadin. Untukmulah agamamu dan untukkulah agamaku. Sadaqallahul azim. Jadi itu antara tafsir di dalam Al-Quran yang mana surah ini telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada Jibril. Kalau kita lihat surah ini, tajuk dia sendiri pun sudah jelas bahwa suratul kafirun khusus kepada orang-orang kafir pada ketika itu. Bila kita menceritakan tentang surah ini, antara sebabnya surah ini diturunkan adalah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh kaum Quraisy pada ketika itu. Ketika itu kemudian diorang orang Quraisy pada ketika itu dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia menawarkan sesuatu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surah ini diturunkan ada 6 ayat. Ada 6 ayat, yaitu surah sebelumnya ialah suratul Ma'idah. Jadi surah ini menjawab kepada pertanyaan oleh golongan orang kafir pada ketika itu. Apa dia kata? Wahai Muhammad, dia kata, marilah engkau mengikuti agama. Kemudian kami pula mengikuti agamamu. Dan kami juga senantiasa mengajakmu dalam segala kegiatan. Kami menyembah Tuhan kami, kamu menyembah Tuhan kami selama setahun, dan kami akan menyembah Tuhan kamu pula selama setahun. Nabi SAW menjawab, aku berlindung kepada Allah agar aku tidak menyekutukan selainnya. Kemudian maka turunlah ayat ini. Maka turunlah suratul kafirun yang menjelaskan bahawa, hai orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Jelas. Daripada tafsir Al-Quran ini jelas menyebut bahawa surah ini adalah satu bentuk ketegasan yang ditujukan kepada kafir untuk menjawab pertanyaan dan penawaran orang kafir pada ketika itu. Untuk kita tadabbur ayat-ayat ini, itu kita lihat kepada ayat 1 dan 2. Okay? Agak panjang sedikit untuk suratul kafirin itu. Jadi daripada maksud itu, hai orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Ini adalah satu seruan orang kafir pada ketika itu di muka bumi. Tetapi orang-orang yang dituju itu ialah orang Alkitab. Jadi perbicaraan adalah untuk orang-orang Quraisy pada ketika itu. Maka menurut Ibnu Jarir, panggilan itu diperintahkan oleh Allah kepada nabinya agar disampaikan kepada orang-orang kafir melalui ayat ini. Ayat yang pertama, ya ayyuhal kafirun. Jadi jelas bahawa menyatakan, sungguh apa yang kamu sembah bukanlah Tuhan aku sembah. Sebab kalian telah menyembah sesuatu yang menjadikan perantaraan di antara kami. Bahkan kami tidak mempunyai anak dan istri, tidak jisim, tidak berjangkauan dan akal fikiran. Ini mengikut Syekh Ahmad Mustafa. Ya. Jadi menunjukkan bahawa ayat 1 dan 2 ini penjelasan untuk menjawab seruan orang-orang kafir. Manakala ayat yang ketiga, wala antum aabiduna ma'abud. Maksudnya, dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Yakni Allah Subhanahu wa taala tiada sekutunya, tiada yang lain. Karena tidak ikhlas kalian kepada Allah dalam ibadahnya, ibadah kalian disertai dengan kesyirikan itu tidak boleh disebut ibadah. Sebab kalian bukan orang yang berhak menyembah Tuhan aku sembah. Sebab sifat-sifat Allah sangat bertentangan dengan Tuhan kamu. Maksudnya Tuhan kafir. Dia tidak sama dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang 4 dan yang 5, wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Dan aku tidak menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan aku tidak pernah pula menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan menyembah Tuhan kamu. Jadi artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dia tidak akan menempuh mengikut jalan orang-orang kafir. Dan aku akan sentiasa beribadah kepada Tuhan aku.
Jadi maksudnya ini mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala dan syariatnya. Jadi kita kena jelas menunjukkan surah ini menjawab juga persoalan daripada orang-orang kafir. Dan ayat yang ke-6, untukku agamaku, lakum dinukum waliyadin, untukmu agamamu yang batil, dan kamu pertahankanlah dengan kesombongan dan permusuhan. Maksud ayat itu. Dan untukku agamaku, yaitu agama Islam yang benar, yaitu agama yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan aku tidak mencari dan menginginkan selainnya, dan sungguhnya kalian atau orang-orang kafir akan terus-menerus ke jalan yang salah, sedangkan aku tetap ke jalan yang benar. Jadi alhamdulillah, sedikit mungkin kita boleh fahami daripada surah ini menunjukkan agama yang benar ialah agama Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sekalipun mengikuti tawaran ataupun arahan daripada orang-orang Quraisy, kerana dia setia dengan arahan Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sedikit pun ataupun sedetik pun menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita tergolong dengan kita tergolong dengan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan contoh yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Dalam apa juga yang kita lakukan adalah semua perintah daripada Allah Subhanahu wa taala berdasarkan Al-Quran dan Sunnah yang telah diturunkan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita memahami dan mempelajari. Dan salah satu yang telah kita lakukan insyaallah hari ini, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala, untuk kita cuba mendekati Al-Quran, cuba kita memahami ayat Al-Quran. Walaupun mungkin kita tidak arif tentang Al-Quran, tetapi mudah-mudahan bila kita cuba untuk memahami Al-Quran, Allah Subhanahu memberikan hidayah, kerana hidayah itu milik Allah. Tidak siapa yang mengetahui, karena hanya Allah yang mengetahui milik hidayah itu. Jadi Tuan Jo, terima kasih banyak-banyak kerana memberi ruang masa ini. Mudah-mudahan dengan beberapa minit, jalan minit 10 minit lebih kurang begitu kita bersama dalam program ini 13 minit insyaAllah kita menjadi asbab untuk kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman nanti, dan juga di bawah syafaatnya, dan mudah-mudahan mendapat keberkatan di bulan Ramadan yang telah Allah sediakan untuk umatnya insyaAllah. Tuan Jo, terima kasih kepada Tuan Jo dan juga Nazri Saidali kerana bersama-sama kita dalam program ini. Mungkin sedikit daripada Nazri Saidali ucapan ataupun sedikit ulasan berkenaan hari program hari ini. Baik, terima kasih Ustaz. Terima kasih kepada Ustaz Aish untuk perkongsian yang hebat pada hari ini. Terima kasih juga kepada Tuan Jo kerana sudi sudi meluangkan masa untuk tadabbur Al-Quran bersama Hati Sabah. Untuk episod rasanya episod yang kelima ni, episod yang kelima. InsyaAllah mudah-mudahan memberi manfaat lah untuk diri kita sendiri kan, terutamanya kan. InsyaAllah. Saya serahkan kepada Tuan Jo. Tuan Jo ada sedikit pesanan ke apa, ada apa-apa ini mungkin dikatakan? InsyaAllah Tuan Jo, silakan. Ringkas sajalah. Pertama sekali saya ucapkan salam kenal lah kepada Ustaz Aish, dan juga saya ucapkan jutaan terima kasihlah kepada inisiatif Tuan Nazri atas bilang orang melaksanakan program yang bersifat Islamik ini. Memang saya mengimpikan lah perkara. Saya sudah maklumkan juga dengan Tuan Nazri, saya akan sentiasa menyokong usaha-usaha sebegini, terutama yang bilang orang berjihad ke jalan Allah Subhanahu wa taala kan. So dan saya ucapkan juga selamat berpuasa dan selamat berbuka puasa kepada Ustaz Aish dan juga Tuan Nazri, umat Islam di mana saja beradalah pada masa kini. So apapun yang penting sentiasa ingatkan kepada diri, sentiasa bermuhasabah dirilah pada diri saya sendirilah untuk sentiasa melaksanakan amalan-amalan yang dituntut oleh syariat Allah Subhanahu wa taala. Terus sekian, terima kasih. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Tuan Jo. Saya terangkan kepada Ustaz Aish lah untuk penutupannya. Baik, terima kasih atas ucapannya. Ini tujuan kita Tuan untuk mewujudkan program ini ialah untuk pertama sekali tiada niat lain bukan untuk kita menunjuk-nunjuk, tapi niat kita pertama sekali ialah untuk menyemarakkan bulan Ramadan dan membesarkan mukjizat Allah yaitu Al-Quran,
dan kemudiannya bersuai kenal, kenal-kenalan dengan rakan-rakan artis di Sabah ini khususnya. Jadi insyaAllah dakwah kecil ini mungkin sedikit saja tempohnya, tapi mungkin dia kesannya besar kepada rakan-rakan kita khususnya di negeri Sabah, bahawa kita juga mendekati Al-Quran dan bukti pada Allah Subhanahu wa taala kita taat dan kita percaya pada janji Allah Subhanahu wa taala. Saya ingat itu saja untuk hari ini. InsyaAllah jauh kita akan berjumpa di lain hari. Mudah-mudahan kita terus di bawah lindungan Allah dan mendapat hidayah Allah. Amin. Kita jumpa Amin, di program yang akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.